Zot i alé bien ? Bonjour. É la, mi sa fé in kamaron brèd. Parske lavé rès amoin in pé brèd. É mi néna in pé kamaron. Mi sa fé kamaron la, la. Mi tir ali. Mi sa tir la kok. Voilà. Mi tir, voilà, la poin la vèn ladan, lé dévéné, sa. Mi anlèv sa. Voilà. Mi té pé lès la kok, in, mé mi tir. J'enlève. J'enlève la coque, comme vous voyez, sous vos yeux. Voilà. Kamaron lé zoli, in. Bèl piès. Voilà. É voilà. Bon. Je rince. Je rince tout ça bien. Koné koué ? Mi zèt pa la kok, mi sa fé kui avèk, mi manz pa li apré. Parske ladan néna lo gou, ou koné. Ladan néna lo gou. Ladan néna du gou. Mi rince. Sa ki mi sa zèt sa, zot. Eh, zamé la vi, la. Voilà. C'est bien, je laisse bien dégoutter. Quand c'est bien dégoutté, je vais vous présenter ce que je veux mettre dedans. Dans ce camaron que vous avez vu étoilé, la coque à côté, les camarons sont là, sont jolis. Voilà, c'est lavé et tout, dégouttage. Je mets, il y a des brèdes, il y a trois brèdes là-dedans. Il y a trois qualités brèd. Brèd kréson, brèd mafane et brèd shoutine. Voilà. Là, tu vois, le jaune de brèd mafane, le fleur jaune, c'est ça qui endort la langue, c'est ça qui endort la bouche. Mais c'est très bon. Bon, Malgache i èm sa, sa. Rényon osi. Tout demoun i èm sa. Sa, brèd, sa. Voilà. Après ça, quand il y a des oignons qui sont prêts, des oignons, des tomates, tomates concentrées, sel, sel avec de l'huile. Hein, sel et l'huile. Voilà. Et après ça, il y a du piment là-dedans, piment, gingembre, ail. Piment, gingembre, l'ail, là-dedans. Alors, ça fait, hein. Maintenant, je vais allumer le feu comme Johnny Hallyday, il dit, allumer le feu, allumer le feu. Ah bon. Mi koné pa si lo gaz rouvé, mi koné pa. Hein ? Voilà. Le feu est allumé. Le gaz fait son effet sous la casserole, sous le bâtard poêlon, casserole, mi koné pa koman i fo dir. Ah bon, Kanal Austral, i reprézant partou. Alors, je laisse chauffer la marmite. Marmit la pou shofé. É kan le marmit i shof, li shof, mi mèt de l'huile. Je mets de l'huile. Je mets de l'huile. Je graisse bien cette marmite. Cette marmite est bien graissée, vous voyez. Il y a un joli feu dessous. Je le laisse bien chaud. Et quand c'est chaud, cacao, je vais envoyer ce qu'il faut être dedans cette marmite. Hey, regarde ça. Bon, maintenant, je vais mettre, je vais chauder le camaron. Je chaude les camarons, je laisse dedans, je fais rougir les camarons, voilà. Allez, on va faire. Je prends une grosse cuillère. Ma gingn in gro kuiyèr, moin. J'ai gagné J'ai gagné une grosse cuillère avec Eddy, Eddy Waro, mon camarade Eddy Waro, li abit Étang Salé Léo. Son kuiyèr lé tro gro pou mon marmit. Son kuiyèr lé tro gro pou mon marmit. Eskizé Eddy, mé mi èm bien lo kuiyèr, sa, moin. Lé la mèm, mi, ma pa donn sa demoun, moin. Si ou vé, mi amont aou, mi amont aou, mé lé la mèm. Voilà, je remue ça. J'ai pas jeté la coque des camarons parce que ladan na le gou. Et voilà. Voilà, c'est joli. Les camarons sont des grosses, des bons calibres. Elles sont jolies. Ah, qu'elles sont jolies, camarons dan marmit. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Ah, qu'elles sont jolies, camarons dan marmit. Lay, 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 lay. Alors ça, tu vois, je le fais bien revenir. Je le fais bien revenir comme ça se doit. Apré, i fo pa tro la fé ali, hein. La, lé bon, la, normalman. Il est bon, là, hein. Ça, tu vois, c'est joli, non ? Elle est belle, hein. Voilà, elles sont très jolies, les camarons. Avec la coque, pèrd pa rien, parce que la coque, li na le gou, li donn le gou. La coque, li na le gou dedan. Voilà, maintenant, je vais mettre les oignons. Je mets les oignons. Oignons. Ah là là, les affaires. Voilà. Je mets les oignons, je mélange. Je laisse bien travailler là. Là, tu vois, hein, je fais ça devant vos yeux là, hein. Pas de tricherie, pas de quoi que ce soit. Les affaires en forme. Kanal Austral lé en forme. Big up, Mamie Charlette. Big up aou, Mamie Charlette. Mi koné pa si ou gard amoin la, Mamie Charlette. Big up aou, té, Mamie Charlette, té. Bonne année, Mamie Charlette. Après, bonne année à tous les gens de l'île de la Réunion, les gens qui sont pas dans l'île de la Réunion, les gens qui sont partis en dehors de l'île de la Réunion, je vous dis bonne année. Voilà, c'est avec cœur, je vous dis bonne année. Je dis bonne année à tous les abonnés de Kanal Austral. Ousa zot i lé, partagez, faites voir les gens que Kanal Austral i èm azot, i èm tout le monde. Kanal Austral est devenu une télé presque internationale, il est partout dans les océans, dans le monde. Et voilà, un petit big up à Ricardo Losto qui habite en Amérique, qui travaille dans un hôpital là-bas, en Amérique, Columbia, district Columbia. Big up aou. Et un petit big up à Rachad Ruti, qui habite en France. Voilà. Jean Mavoyant. Jean Mavoyant. Jean Mavoyant, big up aou, Jean Mavoyant. L'équipe Kanal Austral, big up aou. Toto, big up Kanal Toto. Toto Kanal Austral, big up ali, grand cuisinier. Voilà, les oignons, ça cuit doucement. J'arrête pas, j'arrête pas, j'arrête pas. Je continue, j'aime ça. J'aime faire ce que j'aime. Et voilà, tout le monde y aime. Voilà, zot i antann la kok pété. Les oignons sont bons, elles sont bonnes. Après ça, je vais mettre l'ail. Je vais mettre l'ail et l'ail, zinzanm, piman. L'ail, zinzanm, piman. Voilà. Aïe la. Alor, sa fé pa rien. Omoin, gou la lé bon. Là. Je le tourne encore. Je le mélange. Mélange bien, té, bien, té. Ça, tu vois, il arrête pas, hein. Ça arrête pas, ça va, ça va doucement, doucement. Voilà, les affaires. Je vais mettre un peu de sel. Un peu de sel. Un peu de sel, là, tu vois, devant vos yeux, pour que ça donne du goût. Et ce sel-là n'est pas salé, hein, je vous dis déjà, je vous dis, ce sel, il n'est pas salé du tout, il est bon. J'ai mis le sel, je mélange. C'est bien, hein ? Tu vois ça là ? Et quand j'ai mis ça, j'ai mis ce sel, voilà, vous voyez comment ça tourne dans la marmite, comment c'est, ça chante, c'est joli. Je mets les tomates. Je mets les tomates concentrées avant. Je mets un peu de tomates concentrées à votre goût, hein. Voilà, je mets à mon goût. Voilà, pour donner de la couleur. Après ce tomate concentré, je mélange un peu. Je mélange. Voilà. Ça change de couleur, vous voyez, hein, je baisse le feu. É bès lo fé. Voilà. Bon, bon, sé tro zoli. Apré sa, je mets les tomates. Je mets les tomates. Sa fé tousé, hein. Parske néna du piman. Sa fé tousé. Excusez. Voilà. Elles sont belles, hein. Voilà, mi mèt in ti pé dolo pou déglasé, hein. I fo mi lès kui in ti pé, lès lé tomat kui in pé, apré mi rovien. Voilà. Je vais mettre de l'eau. Après, je mets les brèdes tout à l'heure. De l'eau, un peu d'eau. Un peu d'eau pour déglacer. Voilà. Sa fé tousé, hein. Le piman, sa fé tousé. Voilà. Je le laisse cuire. Dan la vi, mi mèt pa le tin, mi mèt pa fèy kat épis, mi mèt pa rien, mi lès konmsa. Quand vous toussez, vous mettez toujours votre main devant. Et je couvre. Je couvre et je reviens tout à l'heure. Je couvre et je reviens tout à l'heure. Big up Kanal Austral, ouais! Bon, nou sa gard in ti kou la marmit, sa néna dedan. Le tan ke mi gard ali, nou gard koman i lé, nou gard koman i lé. Lé zafèr i promé bien. Le kamaron i promé bien dan son sos, dan sa sos, sa ti voi. Mi lès ali kui. Voilà, lès lé tomat bien kui. É apré, la, li déglas, sa fini bien déglasé le fon, hein. Le fon de la marmit lé bien déglasé. É la, mi lès kui dan son ji avan mèt lé brèd. Apré, je mets les brèdes. Voilà. Pa kouyon kréol, hein? Hein? Mi fors in ti zing de fé, in ti ririne. La, tu vois, la change de tonalité, le son. Le son de la marmite a changé de tonalité. Je le laisse cuire un petit peu encore. Mé le tan li kui in ti pé la, mi sa zoué in ti morso. D'après le repas, d'après le menu. Mi kouv ali. Lès ali kui dousman. La, mi zoué in ti morso. Apré, mi vien mèt brèd dedan. Apré, mi lès ali kui. Bon, suiv amoin. Brèd mafane, brèd kreson, sa lé bon. Dan la marmit, na kamaron, na brèd soutine, na brèd kreson, na brèd mafane, sa bien manzé. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, ouais, lé mazistral. Dan la marmit, na kamaron, brèd soutine, brèd mafane, brèd kreson, oui, sa lé bon. Oui, sa manzé, sa lé bon. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, lé mazistral, ok. Kanal Austral, lé mazistral. Big up Kanal Austral. Ouais! Apré lintèrmèd mizikal, mi sava mèt brèd dan le marmit. Brèd la. Ladan, nana brèd mafane, brèd kreson é brèd soutine. Troi brèd. É sa rant dan marmit la. Ami rouv ali. Je le rouvre et je prends les brèdes comme ça et je le mets dedans. Je le mets dedans. Katia. La, tu vois, brèd soutine. Voilà, le morso brèd soutine. La, tu vois, le brèd kreson é le brèd mafane. La. Sa, pou aprésié sa. Voilà. Mi nan fé pa, mi mélanz pa tout suit, hein. Mi mèt, mi sava kouv ali, é mi lès alé la vapèr fé désann le brèd, apré mi tourn ali apré. Mé bon, lé zafèr lé konmsa. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, lé mazistral. Big up Kanal Austral. Yes, big up tout demoun va gard sa osi, hein. É fé parèy apré, zot i manz, zot va oir si lé pa bon. Alor, nou sa gard in ti kou lo marmit, koman i lé. Le kamaron o troi brèd. Rienk amoin mèm i pé fé in afèr konmsa. Mi koné pa si moin tousèl i fé sa. Mé lo zafèr lé fé. Voilà. Mi dékouv. La, ti voi. La kuison lé bon. Voilà. Tro zoli. Kamaron o troi brèd. Alor, zafèr. Éksplik pa zot. Konmsa. A mon afèr. Alor, zafèr lé fé. Mi tinn de fé. Je tins le feu. Voilà. C'est très joli, hein. Mi koné pa, lé tré zoli. Pou moin, mésyé, lé bon. É pou zot, mi koné pa, parske zot i gingn pa gouté èk moin. Mé zot i fé parèy. Apré, zot va voir si lé bon. Oubli pa, nana brèd mafane, brèd kréson é brèd shoutine. Kamaron. Ma tir dan lo kok, apré ma mèt lo kok dedan, pou pa pèrd lo gou. Mé lo zafèr lé bon. É la fini kui, li la. Mi tinn de fé devan zot. É mi tinn de fé. Mi lès azot gardé. Lo zafèr. Kanal Austral, tro mazistral. Kanal Austral, mèrsi bokou. É rogard sa. Ok. De ri blan. De ri blan. Sa stik ali. Bon apéti zot tout. Big up azot é big up a tout le moun ki suiv Kanal Austral. Mèrsi azot de suiv Kanal Austral ankor. É n'arrêtez jamais de suivre Kanal Austral, ok ? Mèrsi azot é nou artrouv. Bon apéti. Salut !